«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Прием. Ҡабул итеү. Часы приема. Ҡабул итеү сәғәттәре. Часы приема. Ҡабул итеү сәғәттәре. Педиатры увеличили часы приема из-за карантина. Карантин арҡаһында педиатрҙар ҡабул итеү сәғәттәрен арттырҙы. Педиатры увеличили часы приема из-за карантина. Карантин арҡаһында педиатрҙар ҡабул итеү сәғәттәрен арттырҙы. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».